5,000 o bechgyn a merched o bob rhan o Gymru dod i Cardiff, i Pontcanna fama, i chwarae cystadleuaeth fwyaf sydd byth 'di bod yng Nghymru. Ond mae cystadleuaethau fel mae'n pwysig i rydd oherwydd mae'n rhoi cyfle i pobl ifanc o bob rhan o Gymru dod at ei gilydd, dim jyst y cystadlu ond y cymdeithasu, dod i nabod ei gilydd, a gweld safon ffantastig o rygbi'n cael ei chwarae dros yr wythnos. Mae hwn yn un o'n amrywiaeth o weithgareddau ni'n cynnig yn aelodau ni. Ac hwn yw siŵr un o'r pinnacles lle mae'r cystadleuaeth cenedlaethol saith bob ochr rygbi mwyaf yng Nghymru, a mae hwnna mewn partneriaeth â'r WRU. Ni ddim gallu gwneud hwn heb yr Urdd. Ni'n gweithio'n galed gyda'n gilydd. Ni'n cwrdd eitha lot drwy'r flwyddyn i edrych beth gallu gwneud i datblygu plant i gweud y gwir a gweithio da nhw a wneud yn siŵr bod nhw'n mynd adre o'r llefydd fel hyn a meddwl pethau dda ynglyn â'r gêm. Ie, falle byswch chi ddim yn credu hyn, ond dwi wedi wario Sevens i Cymru blynyddoedd nôl. A dwi'n un peth sy'n bwysig gyda Sevens, mae siawns i'r merched o i'r chwaraewyr i wario gyda lot mwy o lle, i ddangos beth sy'n gwneud, i redeg gyda'r pêl, a mae'n mor bwysig cael y sgiliau'n iawn. Y peth gorau ynglyn â'r gêm saith bob ochr yw datblygu sgiliau. Pan fi edrych ar y gêm, y sgilio paso, taclo, redeg, sgorio ceisau, mae mwy o chances da nhw i wneud hwnna yn y gêm saith bob ochr na'r gêm arall. Mae lot mwy merched yn wario rygbi nawr. I ddod i fan hyn heddi gweld y merched yn wario, dangos dim lot o merched yn wario, mae'r safon wedi mynd lawr well, ond dwi'n gweld hynny nawr gyda'r merched ifanc sy'n dod trwyddo i'r garfan Cymru. It just shows that barriers are being broken and we're allowing girls to participate in rugby. It's so important for the growth of the women's game, and I wish I had this when I was back in schools. Ni fe tro cyntaf da ni'n gwneud y cystadleuaeth ar gyfer yr anabl, a mae hwnna'n bwysig iawn i ni bod ni'n datblygu yr arlyw o bod ni'n cynnig o fewn yr cystadleuaeth rygbi yma. I think we've had 5 teams turn up today now, so that's a start, and I think it's absolutely brilliant to see these guys joining in a massive tournament like this. I think it's such a good platform for them to get better, and hopefully now this will continue year on. Wel, mae'n greu. Dyn ni'n rhedeg Project Legacy mewn partneriaeth efo'r WRU ag y cyngor y sir i roi cyfleoedd i plant yn ardal difreintiedig y ddinas i cymryd rhan mewn chwaraeon ac i cymdeithasu fo'i gilydd. Yeah, the Legacy project is something that we're really proud of between us and the Urdd. We work in a 12-week block across the southern arc of the Cardiff city, working in areas that predominantly don't play rugby in sport, and we deliver rugby on a weekly basis to young children. Us and the Urdd, we come together and join forces through resource and experience and expertise of staff, you know, and delivering those sessions in the medium of Welsh is really important for us. Un o'r bwysig fel i datblygu chwarae fel fi, os bydd fi ddim chwarae fel tournament ei hyd, bydd fi ddim cael dim clem o saith bob ochr neu unrhyw beth. Mae'r plant moyn bod yma, maen nhw wedi gweld Gymru wneud yn dda, a nawr maen nhw moyn dangos beth gall nhw wneud hefyd, ond falle chwarae i tîm Gymru yn y dyfodol. Mae'n ffantastig i weld dau mudiad genedlaethol yn dod at ei gilydd i creu rhywbeth sydd yn mynd i tyfu o flwyddyn i flwyddyn, a dyn ni'n prawd iawn o'r partneriaeth ac mae'n mynd i fynd o'n nerth i nerth, dwi'n siŵr, dros y blynyddoedd ddod.